Uray di nak maawagan. Basta maawagan ni Binilda. Huwan mo ta. Kan adagay maibalakad mi kini Prima. Tanagsarita kami iti cellphone ni Dirabii. Anya day ta? Saan ka kumasumapsapol ija iti sa bali? Ha? Paikit din nga ramidik day ta. Kan dayto iti kang runaan pare. Ipakaamumot lang kini Binilda. Tikaddam ijay. Anya? Manmadi. No saan mo nga ipakaam mo? Tama nga no ibaga namanan. Asaan ka na po no? Tanaglimod ka kinkwana. Una niya. Sorpresam kit di. Awagam. Kan sarong karam to iti ayan na. Talaga akas na taramidak. Nuwad na bakasyon ko, mapanak kay dito bahay ngayon na. Alauna iti malam. Ni Dindo to'y umawawag iti messenger ko. Hello? Nakalagip ka man? Kanain mata sila lagi pakin ka, Pinilda. Aguray ka? Sa dino data background mo? Kasla airport mat? Wen, saan ko ngailimot yamin king ka? At ako nito yung Abu-Dhabi. Sang-sangpot ko. Anya? Nag-abroad ka? Wen, iti kasta, manamnama ka may sakanak tiyag pa ito iti pangunag a pamilya. Ay pangunan ta kunak kuma. Kinilaat na ka. Pasensya kan, tasar kong ipagpakamuking ka. Sana bali. Mapaling ko akit na to, ano agawit kan? Agkit tanta, tatulagin ta ada agos ti kasarta. Anya? Ay sus, mabayag pa'y dayta. Dotawan ti kontratak dito eh. Kasta Ahmad, nga masikon iti kontratak, makawid aktong galin ni mabulan. Nagsayaatan? Iti may isang oil company, tinakastrikak. Wow, talaga? Napayagan ni pagpagada kanya, yung salkongin ka sa kaso. May mayat daytan. Ngam ti agbarbartag ka lang ijay Pinas. Pudno dayta. Kit, nuwatan ta bakasyon ko. Kahit ko, titayan mo di umayak. Anya? Sige, Pinilda. Paliwag to di umawag. At ang timang sukon kanyak dito airport. Sige, aganad ka dita. Oray si Kamat. Sige. Bye. Love you. Bye. Anya dito yung marikritnak. Saan ko nga ilibak? Maililiwakon kan Dindo. Oray basit lang. Saan anak karasan ti panagayat ko kan kuana? Ngam kasano dito yan? Kasano pa ni Lester nga rayo kanyak? Sana pod no ti imbagak kan Prima. Ngay naklon kon ti Canadian nga aram kanyak. Ngamang namnamang aklunak. Kat umay mat iji Pilipinas tagkasar kamin. Saan ko mat ama ulbudan ti bagik? Ngipay lang din do ti ay ayata. Adda ko dito yung Abu Dhabi, mama. Dito yung mismo ng apartment ko ngayon ti kumpanya apag naada. Nasayat no kasta. Madaydayaw ti apo, tanap ti ka nakadanon dita. Wan, mama. Kat, nakaragrag saka. Tanakasarita kita yung adda pa lang iti airport to yung Abu Dhabi, ni Binilda. Nasayata. Saan ko nga mo? Takas laki maro ti iliw ko kingkwana. Kasta ka di. Ken imbaga ko kingkwana, nga adda ko dito yung Abu Dhabi. Ngaminton malpas ti kontrata na. Agiddan kami nga gawi dito Pilipinas kat tinungid minti kasarmi. Anya mo ti kunana. Awan mat, di naman tinubngar. Nang runa ilibagak ng mayak dito eh. Tagur nungak, kinisaganak pare ti bangunan mi a pamilya. Kasta. Di naman kinuntra. Kat nalaw si ragsak ko. May sala ang ti kahit asawan day jay. San ka di mama? Ay ayatan naklata ni Binilda. Bye, Dindo. Aganad ka dita. Mariknak ti kinaragsak ti anak ko. Agyaman ta saan na nagtultuloy ti panagbarbartet na. Ay ayatan na pailaan ni Binilda. Anyakit nga ta naraksak ko, nagkinatuluyan damatlaan.
Really? Inmawag adagos ni Tindukan ka? Medyo nakiktutak na ro dito na amwak nga dito Abu Dhabi. Ket kasano? Bali agin na sinig kayo. Dinto lang ata mabukal manan ti relasyon nyo? Tsaka mo, amin parikot ko ti kulit a foreigner. Ibagam man kanyak tagpaiso, Binilda? Nganya, Pudno ka di nga adan kaayan-ayat mo? Wano? Kaayan-ayat mo ka din dahil ta Canadian? prima, si kalaang ti pangibagak iti dayto ya. Tiyan niya. Saan ko pa'y ang kaayan-ayat? Ngamtinak inggaan arang-rang-rangan. Anya? Aklunak ka nun, tagkasar kamin. Kalpasan na, mapan kami ijay Canada. Anya? Kasta ti ko na friend. Mamumak na ro din iti style na. Nagtagulit. Saan ang makauawat iti sao? Kaduam ka di ta opisina. Wad, pan nakabus ko pa ya? Kasta ka di? Pakibagbagayak lang kat. Ngamno paayag kat agbalbaliw kanya. Baka amo dito na pagawidan da. Anya? Sabali nga ro ti ugali na. Ay, kitaam Ama no anya ti aramida na kan ka no paayam. No pagawidan na, o di agawi da. Anya? Uray kat agdamat amo ka mangururay kanya. Ha? Sige na, prima. Baliwak to man ang tiumawag. Kasta, bye. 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 Ne. Ang sakit di pa'y namnama. Ama urnos matlaang ti relasyon da Benilda ken Dindo Saan na pa'y matlagayam akaayan-ayat tayo a Canadian? Wenhobeng! Oh, di wow no kasta. Nagimbagan na makapagsinublan damot laang. Kitaam laangan ati istorya ni Dindo ken kaakunam idi. Nagsarita da apaman anakagteng ijay Abu Dhabi. Saan akinontra ni Binilda dagiti imbaga na kenkwana. Wan ka no nga rod. Gusto kailangan timbagak kada kayo. Ay ayatan na unay ni Binilda ni Dindo. Ken sana kasta kalaka nga isina nalatang. Kaya tasawan day ta. Nagpasugnod laang ni Binilda. Saan laang apasugnod? Sinubok na ni Dindo. Sa bagay. Isukas iti kunada. Sundan ang susunod na kabanata. Anya? Apay, istorya iti radyo wano telenovela. Nakitag ti panagmurar ni Lester iti imbagak. Apanunotag pa yan na imbag ti datdato na nga ayat. Kasano nung mapasamak tinasaukan nak ni Prima iti naminsan. Amangan nung makapanunot nga garamit iti dakas tayo di Lester kanya. Hangam, saan ang mabalin? Saan ko nga'y palubos? Matayak pa'y nga umuna. Sakbay nga agbaligi iti dakas agagam na kanyak no bilang. Ay, awan sa baling nga aramidak no di aganat. Kangrunahan ti amin, saan ka basta agtalag kankwana. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Saan nagmatabastos sa dimang sumbat? Nulakit di tamo kataot yung awan. Agyaman naklaw na Oh, kumusta ti trabaho dita? Saan ka madlang marigatan? Okay lang, man. Dagiti boss mo. As of now, nasaya at damat. Gamsaan ko lang amo ito nagangay. Sa bagay talaga akasta. Adda dagiti amo when yung employer. Nasaya at damat. Adamat dagiti nasingpat nga amo. Ken, adda mo dagiti balasubas ko na. Saan mat kiti ngagpapana? Tauray di pagilyan tayo. Adda mo dagiti makuna balasubas nga amo. Gusto ka? Wen, Katsi ka. Kumusta mo ti trabaho dita? nasayat mat. Saan anadagsan ti trabaho? Bali, supervisorak dito Wow! Sana all! Ti pagimbagan na, makabakasyonak tunggal ini mabulan. Gasto sa amin ti kumpanya. Nagmayatan? Iso nga inawat ko. Nang runa idi amukon, adwa atawan ti kontratam dita. Dahil talaan tiga po na. Wano,
lang tiyo masidag kanya. May saraytan. Ngam ti panagurnong ko ti kang runaan. Tapag hoston to na maungpot mo ti kontratam. Namnamaan ka di abalasa nga. Ano, si Wawaya at Tupay no dumtang day ta panawan din to. Mang namnamak. Pag ko namin ti day ta. Amok. Ta saan ka madakas ta babay? Amok akay lalaam tinabayag a relasyon ta. Din to. Ure adayo ka idin. Nagtalinaad anapudno aking ka. Okay. Agyaman na kiti day ta. Namtim ako na. Saan ko ang may panamnama anawaya at Tupay? Apay, talaga ka di nga dapanggap mo amaki ayan-ayat itigang ganait? Awan mo't kiti. Saan ko lang nga may baga? Narigat eg sarita iti patapos ako nada. Maawatan ka matkiti, Benilda. Katsi ka, no bilang takas na di mapasamak, agsakit ka di tinakamukan niya. Kagura na. Nasakit man nga awatan. Awan maramidak. Tilang makunak. Nuan niya ti pakaragsakan. No naragsak ka, naragsakak matan. Itay penalpas ang nagsarita kami kan Dindo. Saan ko matlangan na mahala titurog ko? Noamo na la ko ma. Adi pulos nagbaliw tirek nakkan kwa na. Ay ayatak unay ni Dindo. No kastoy mandagi tinapasamak. Kaya't ko lang nga subukan no kasanot kinapudno na kanyak. Dindo. Ay ayatan kalaunay. No amumla ko maamarigrigatan akmat. Iti kastoy amapaspasamak kadata. Kumusta nga tandag iti dua? Saan ko lang amo? Nabayagan din ng udi pa nag-chat mi. Uray ni Dindo. Saan nga min nga agpada ti oras tayo? Sa bagay, upat laang mat nga oras di nakaladawan da ijay. Wan, ngam no ag off dan. Rabi imot tan ditoy. Uwan nga ron. Ichat kuntuman ni Dindo. Makidamagak. Sige, i-chat ko ni Benilda. Sige. Agpin na damag ta inton bigat. May liwakan ka na nako. So, nag-message sa kiti messenger mo. Nasayatak lang dito, mama. Pasensya ka yun. Tas anak ko na'y makaawat. Kaputa makumiko makiti trabaho ko na daduma. Nagrunan no at sa na masurot na kiti at iti babae. Kasta ka di. Kumusta kay matan kan Benilda? Kasi ka po, mama. Kanayon kami nga video call. Napinta sa damag da ita. Uwan, mama. Nasayatin ti panakisarita na kanya. Nasayat. Tilaan ka niya dyan, ti parikot. Taring-ringen na launay kano ni Benilda. Apay, Kanayon na kano aring-ringen. Siguro, kaya't nangagkasardan. kasta kalaka. Kano la nagamamuda? Kaopisinaan na kano na dyan, mama. Ang depende mat ano kaya't nawano saan. Isuasa anak lang tamadanagan. Mangnamnama kada kaming tumot lang ti agkagasat kan Benilda. Tanapudno kami titunggal maysa. Masayat lang no kasta. Siyak tiyan ada maragsakan iti dayta. Niyalakit din ni mama. Excited. Magagarang launay mat ang mga sawa ko. Isa masayangan launay di pimano ni Benilda. Kanimbaga na nga gwinaswas kami. Dakal tinamnamak. Da kaming tumutlaan kan Benilda ti agkatuloyan. Ngam, kasanon, no pagaramidan day ti agang ganaet iti dakas. Masapol amalpas ko ti report a papairas ni Boss Lester. Tiloko. Nakamisuot a kanayon. Imbagak lang nga guray no kaano nga klonat. Pakitaan nakit din ni Kasjay. Anya ko ma? Saan nga sakit tinagam ko nga uray mapukaw ka? Ha? Imasid kanya kat... Nakataktirlat na ni apay ko. Hala, apay nga
nervyos ak matan. Ay! Anya di panggap yung kanyak, boss! Ni Benilda. Hello, Benilda. Dindo, tulungan ako ma. Anya? Apay? Anya tinapasama king ka? Adak dito opisina di police station. Apay? Anya tararamidem dita? Pinanggap na kapag-aramidan ni Tidakas ni Lester. Di hayop? Anya tinapasama ka? Naipaglangan ata the presence of mind ko. Tinumang ko ti kinalalaki na. Ginitanak matirim mo rin di opisina sa nagkamang kiti pulis. Kasano nga ro din? Kuna dagiti pulis at iliwan da kano. Nagloko da itan. Sana nga minamauray di pa nang sumbat ko kankuana. Kayat na ko nagundawayan. Di da pa ila i-deport no kasta ti aramid na. Juan, Ireklamom. Saan narumbang ti kastangin aramid na? Saan mo't gahim anataknan? sige Dindo. Baliwak ti umawag. Ada ka no ibaga dagiti pulis kanya. Sige, gandad ka dita. Saan ka ba sa matulungan? Taday umutian ko. Alang nga Rodan. Bye. Bye. Diyos ko. Naim paglangin ta saan na nagbaligi da ya demonyo iti dakas apanggap na ken Benilda. Saan mo kumaaway pa'y ante etek? Tarabayam ko ma. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasano nga Rodan, friend? Daimbag, no okay ka lang dita. Juan, adalang or-urayan mi. Adak pa dito police station. Imbestigaran na kano. Kasta ka di? Naimbaglaangan ta sana napukaw ti presence of mind ko. Anya nga itinaramid mo? Tay, naggulag-gulag. Kat idi na ikanan kiti gundaway. Tinumang ko ti kinalalaki na. Apulon ko matan arimwar kat nagpaarayat. Naimbagla nga Rodan, kasano nga Rodan? Napanday di opisina. Kat iyagda ditoy, kapoy ti reklamo. Sige nga Rod, aganad ka dita. Kaging kaita. Ang pigpigar-garak pa lang, prima. Kasanulangan no nagbaligit yawanan pain. Agyaman ka nga Rod, taamom ti inaramid mo. Juan, kat basol ko matlaang. Rosan ko matila na pampanunot ko. Gaputa kayat ko lang nga papasan kan subukan ni dito. Adayo anak agtangak dito Kat saan ko napasaranda ito Ngam agyaman ka, ta saan ka ano? Wen nga rot. Kasanulangan no nagpaliki. Anya lang at ang tinagbambanhagag. Saan mo na panunutan dayta? Agyaman tayo laangan iti Diyos, ta saan ka ano? Wen nga rot, friend. Kat, amo nga Rodan ni Dindo, tinapasamakan ka. Juan, isot imo na nga inawagag. Ngam sa bali mat asyod at ayan na. Awan mat may tulong na kanya. No bilang, anya ti plano. Agistay ka pa'y nga Rodita? Saan ko nga amo, prima? Nagulag ipanunot ko. Ang kinkintayagak pa'y laang aging gaita. Ala nga Rod, agrelax ka pa'y laan. Baliwan tanto ti agsarita. One friend, awagan ka dagos no bilang. Sige, nala, bye. Bye. Anyamat dun na jay anapasamak kan Benilda. Dandanikit din na isarsara. Dandani nga Rodan ay sagmak Amo, agbababawi iti inaramid na nga ipapanawin no ya adayuna. Mas daawak Tinapatagmat kiti kat nakaamiris. Kasanon, no nagbaligi da ya demonyo. Agkinkintayag ka no nga Rod, aging ga itay agsarsarita kami. Amo nga tani Dindo dayjay. Uwen ka no, isot imo na nga inawagan na. Imbag man tagin inawag da. Uwen ka no, saan nadakas no naurnos damit lang ti pagbagida? Nasayat laang no kasta. At least, naragsakan ti gayem ko. Kasano nga tan?
Nung nagbaligi day di demonyo, anang aramid iti dakas. Saan ko nga mo Ay, mapilitan siguro makikalay sa iti day di lalaki. Saan siguro? No saan na ngay ayaton? Saan mat nga ta apaikalay sa? Ada akong diti opisina ti konsulado ti Pagilian mi diti Dubai. Naimbaglangan ta nasaya at dagiti adda diti opisina. Ada kano itagda pagyanak. Aging gay ti adda banag ti reklamo. Mabalin ka no pagawidan tantay siya sa iro. No kaya't tak nga agsubli, masapol nga awanan tay siya demonyo. Diyos ko. Agyaman na, tasaan ka na isagmag. Tantani akon. Anya nga tan tinagbambanagan ti biyag ko no nagbaliki. Daytoy ka din ti dusak. Anagdardara sudos anang panaw kantinto. Hello, Binilda! Kumusta kan? Okay akon, prima friend. Ada akon diti opisina ti konsulado ti Pagilian tayo ditoy. Mauray ti banag ti investigasyon dagiti pulis. Kan pangadang ti boss ti kumpanya nga ayan mi. No bilang, kayat mo ba'y tagsubli ijay? Nawan nakit din day jaman yakis. Mabalin, friend. Una, Nadanto pa'y lang day di demonyo ijay. Ay, saan akon nga absubli. kat di agawid ka di na oras. Kasta siguro ti mapasamak, friend. Saan ko man na kahit agbiro kiti sa bali at trabaho kung ano amo. Una, nalakamla ang ti bumirok iti trabahom ditoy. Kan amang ano, kaya't nakapay ni boss, nagsubli ka. Makitan to, kasla panggap dati agmol talaangan. Basta saan da nga ikatan ni Lester. Kasanon no idaro mo kat mabalod. Ay, saan ko nga mo, friend? Sana ka familiar ka dagiti paglindagan nito eh. Daytan Sige tawagak man ni Papa. Saan na pa'y nga mo tinapasamak? Sige, bye. Bye. Kasano nga tan tibiyag na nagbaligi day jay a demonyo. Ay, kaasip ay tigayem ko. Sinalbag na ito na daw. Rabang na may deport. Saan ko pa'y nga muna niya ti pangadang ti kumpanya, Papa? No siya lang di masurod. Uray agawid kan, Binilda. Saan ko pa'y nga mo, Papa? No bilang, kaya't kumagkan ti agawid din ha. Isuday to yung timbagakin ka. Bigla-bigla ngamin ti pangadang mo. Saan da ko man ababalawan, Papa? Malawan. Malagi ko kaya makumusta ni Dindo. Nakasaritak ni Mama na kinamuha ka nag-abroad matgayam. Wan, Papa. Aday di Abu Dhabi. Siyudad mat lang dito Pagilian. Wan kasano nga rodan? Kumusta kayon? Papa, kinapod no na. Isuti mo na nalagip ko ngay nawagan. Hindi kasi di napasama kanya. Dinakmat basta matulungan. Tagsabali asyudad yan mi. Kumaan ako. Agkinawatan kayo matlang. Amo yung ayat aklaw na ni Dindo, Papa. Kan amok ngay ayatan nakmatunay. Saan ko lang amin anawatan? So abasol ko ti amin. Kat no dakas tinapasama kanya. Awan sa bali papasula. No saan atimat lang bagi. Ala, aganad ka nga ron dita. Pakaman nagtukumanoan niya di pagtungpalan ti amin. Saan da ka pagadanagan, Papa? Kabaula kon da ito'y. Tanagim bagdamat kanyak dito'y. Malangarudan anak ko. Wan, Papa. Naimbaglangan kada libre nga internet dito'y. Nga usaran nagitipada nga OFW nga pagpatulong dito'y. Sige, Papa. Kastan. Bye. Bye. Oh, Diyos ko. Tarabayam ko mati anak ko. Saan mo kumabaybayan? Kasano lang at hanod dadakas sa napagteng na.
Dindo, agawin ako. Anya? Pinagmultada lang ni Lester, imbis nga ikatanta. Kastan. Ngam saan da ka nung ikatan? Agtalinaad akmat lang kasimpleyado. Kasta ka di. Ngam, piniliklatan ti agawin di Pilipinas. Nasaysayat pa'y. Ngam inalak din tadagatan. Kanaban na ah. Inkis say da ka no iti sweldo na. Nasayat nga ron. Sige, agawid ka. Sana bali. Agawid ang kalpasan di 2 bulan. Tatugal 6 bulan kat makabakasyonan. Iso ah. Urayin kalaangan iti panagbakasyon mo. Juan, kat nga niya di ko nam. Itawag nga na yun na makabulan di bakasyon ko. Taoray, sa anak to ng bakasyon, iti sumaro na 6 months. Taan niya ti aramidam iti dayta kabayag ti bakasyon mo. No, anya di ko nam. Di kasaltan. Anya? Oo. Ano pa yan nakitot ka? Ngamin, si kamatan di agapura ita. Saan ko kaya tamaagaw na kati sa bali? Oh, really? Juan, tanong mapukaw kay tibyak ko. Kahit ko pa na mapukaw mo tibyak ko. Ala, wanan. Mamati akon kan ka. O kaano nga rin ti awit mo? Urayit pa iti plane ticket ko. O sige haran. Agad nagkakanayon. Uray si kamat. Agan nagkakanayon. Kan saan ka sumapuli ti kasukat ko a foreigner. Aniya? Saan ko apulos maramid na ita? Sika kat sikalaan tayo ayata. Wanan. Harabak ko laan. Alang arudan. Ngamin, kuyugan da ka no mga alakadag iti alikamak iti apartment anag na edak. O sige nga Rod. Bye. Love you. Same here. Agyaman ak, Diyos ko. Naimpaglangan, tas sa anak ka na isagma. Maragrag sa ka naglawanay. Naimpaglangan. Tasan ana isagmak ni Binilda. Hidadya at demonyo. Tanong dakas tinapasamok na. Uray ko na nga isumot lang takim basol. Adal ta basol ko. Tasyak ti poon kan ka po amin dagitoy anapasamak. Saan namat nga ta na panono ti kasya eh? No saan aga po iti panaggadgad ko amang ikasarking ko na. Agawi din niya Pilipinas. Kat kapilitan nga agore manan. Ngam pagimbagan na, makaawi na kiti tunggal 6 bulan. Napartak lang aglabas ti aldaw. Sino ka dati umaya sa ngaili ka trabi? Kaslada nagsardeng itay alugan di tabatog. Ngumsan kong ingkas-kaso tamangan no sa ngaili di karoba. Talaga nga na sa ngaili. Umayan, mabit lang. Binilda anak ko. Papa! Ay, payan di mo yung pagpakamot isang put mo. Saanan, Papa? Saan ko kahit amadisturbo kayo, Pai? Uray katawan mo ti ado abagahe. Ngala, ala. Sumber ka pa anak ko. Ngala, magkatig na gitan. Nakadanonot lang ni Binilda ay Pilipinas. Nasasayat lang ang nagawid. Ngayon ti maisagbak lang dito eh. Hello, Sir Dindo Guapo. Si Kamat Caroline. Anything? Sir, mabalin ka di tagpakuyog kada kayo inton madamdam ha? Sa dinner? Adangin party anak ka wisak, katawan kadwak, awan partner ko. Anya? Apay, naskan ka di pa yung partner mo? Una ron, please mo tinaw, sir. Anya nga oras? Alas 7. Alas 7. O sige. Wow, thank you, Sir Dindo. Ay, sorry ha. Nagkan-kamatan ka po itinalaw sa ragsak ko. Pangut na ito. Wow! Handa-tamatan, friend! Kamusta? Kinaykayat ko tinagawi din, ngamtag tali na id-ijay. Adala ta ijay, ti demonyo ang lalaki.
Ay, saan da kayo nikat? Saan, friend? May isa ka no a business partner ti demonyo. Ay ha? Ay, iso Anya nga ron. Ayun gayam. Nasa ukin ni sir nga amangan no sumangpot ka matlaan. Kat kunanang agsarita kayo kano, tawan pa'y matla na alada ka sukat mo. Kasday ka di? Hala, kita agto, friend. Saan pa'y ngamin unay simbang di panunot ko? Maawatan ka. Oh God, kumusta kayo matankin din to? Tangay, awanan day di akanay dyan ako nam. Sumangpat ka no kalpasan ti talo a bulan. Oh, ay, nasayaat man. Every 6 months ka no nga agawid. Timo kong ijay. Isumat itan ti agapurado nga agkasar kami kanon. Kanya? Baliktadan. Kumusta ka matandita? Awan mo't lang tagpaspaseksikan ka? Adu Ay, raba ko laeng. Alakad, mabalin lang tamat. Adayo akmatkan ka? Owen, adayo ka ngagpaiso ti dinak. Ngam si kalat na tilinaon ti puso. Apo? Agpaiso? Owen, promise. Kasi tinako na. No sumangpit pagsaritaan ta ko man ti kasarta. Anya? Kat numanukot ka, oray simpilaan. Oray di mayor, winuhes. Jack kayan. Kayat ko, in grande. Anya, Saan ka di? Rabak ko laang. Ala, pagsaritaan tanto no sumangpat ka. Day takit ti trabaho ti asikaswam. Kasla kala bantor ako nada. Bantor, adi makatututor. at dangawin ka po na. Saan ko kahit amagaw na kati sa bali? Alawanan. Basta ganad ka dita. Kat saan ka ngagdanag? Uray adayo kay ti danak. Si kalata ti love ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.